Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Seh me kita ku bas paksa enda, bengket kita ku perpulungen jabu-jabuta i bas bahan tanggal 28 seh tanggal 3 April i bas tahun 2021 enda. Mari radu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 313. Pulung meriah kal kami kerina, jumpa i bas rumah si badia. Reh min Kam, o Bapa si mulia, gelah kerina badia jadina. Salsali pusuh kami, layasi ukur kami, pengarapen reh teguhna, kiniteken reh paguhna. Wari ras berngi enggo ibentasi, keleng atendu tetap nemani. I bas berat Kam lalap nampati, i bas susah Kam si ngelayasi. Salsali pusuh kami, layasi ukur kami, pengarapen reh teguhna, kiniteken reh paguhna. Mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si dem keleng ate, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas paksa enda banci kami radu ras perpulungen jabu-jabu, anem gia kami arah media daring enda Tuhan, lang kurangi kerna kerehen Tuhan, bage pe lang kurangi kerna tenahNdu, arah bahan enda guna kami kerina, guna banci kami radu ras nggeluh i bas kebenaren kataNdu, raduken isi jabu kami, ras kerina ngawan perpulungenNdu, banci kami sepengodak-sepengole ngikutken Tuhan wari lepas wari. E maka pengarapen kami, KesahNdu si Badia si ngajari kami, Tuhan, i bas ngertiken kataNdu, bage pe ngerenungkenca i bas kegeluhen kami, terlebih ndalankenca i bas dampar kegeluhen kami, seh maka terpuji dingen termulia Kam arah kerina dampar kegeluhen kami. Endam Bapa, toto pengarapen kami, seh kedungenna temani kami ras ipasu-pasuNdu. I bas gelar Kristus Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami, ertoto kami man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PJJ-nta i bas paksa enda ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas Kitab Masmur, Masmur 19, ayat 1 seh 9. Ogeken kami Kata Dibata i bas Masmur 19, ayat 1 seh 9, bagenda katana. Dibata ermulia i bas tinepaNa. Masmur Daud. Langit ncidahken kemulian Dibata, awang-awang erberita kerna perbahanenNa. Tep-tep wari erberita kempak wari si pagina. Tep-tep berngi nuri-nuri man berngi si pagina ka. La lit si ngerana ntah melasken kata. La lit sora si terbegi. Tapi sorana erdengung i belang-belang doni enda. Terbegi seh ku tampuk doni. Ibahan Dibata rumah i langit man ingan matawari. Erpagi-pagi pultak matawari, desken dilaki si mbaru empo luar i bas bilik nari. Bali ras si mbisa erlumba alu dem keriahen. Erdalan ia i bas ujung langit nari terus ku ujungna si deban i keparina. Kai pe la banci cebuni i bas las si nalsal nari. Undang-undang Tuhan e serta kap. Ia mereken gegeh si mbaru, perentah Tuhan terteki tuhu, mereken pengertin man kalak si kurang pentar. Undang-undang Tuhan benar kap, e maka kalak si ngikutkenca meriah tetap. Perentah Tuhan benar kap, mereken pengertin ku bas perukuren. Seh i jenda sehna bahan perpulungen jabu-jabuta i bas paksa enda. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, tema si isikapken man banta i bas PJJ-nta emkap tep-tep wari erberita. Tep-tep wari erberita, enda erkawiten ras uga kita bakal ngerayaken hari ulang tahun kategorial si lit lima i bas tengah-tengah gerejanta, emkap KKR, bage pe kari Mamre, bage pe kari Saitun, bage pe kari Moria ras Permata. E si bakal sirayaken, si perlebe tentu kari bas bulan April enda, si seri pe tanggalna ras ulang tahun GBKP, tanggal 18 April, maka sirayaken me HUT KKR, sue ras hari ulang tahun gerejanta GBKP, i bas sehna Berita Si Meriah man banta kita kalak Karo. Janah guna si e me maka kita banci ibabai guna ngertiken wari-wari si bentasi kita, arah Masmur 19 si jadi bahan PJJ-nta i bas minggu enda. Nina tema ndai, tep-tep wari erberita. Si perdateken memang penulis Masmur enda emkap Masmur Daud. I ja Daud banci sigejapken ia sekalak tokoh Alkitab si mbue nuratken Masmur. Erkiteken pasti i bas tengah-tengah kegeluhenna, mbue kal ia berefleksi. Mbue kal ia ngerenungken. Ngerenungken enda kira-kira penanam-nanam, ya. Penanam-nanam, sebab kata merenung, meditasi, bas kata meditare, meditare mengunyah-ngunyah sampai menemukan inti. Ertina bagi penanam-nanam ia didesken pangan ndai, seh idatken nanamna si tuhu-tuhu. Jadi kalak si merenung, kalak si nggit ngukuri kerna kiniulin Tuhan i bas kerina perbahanenna, maka banci kita ngidah bagi Daud ngidah kiniulin Tuhan, salah sadana arah tinepa Dibata si lit i doni enda. Adi siperdateken ndai ende-endenna si menarik i jenda, nina, "Langit ncidahken kemulian Dibata, awang-awang erberita kerna perbahanenna." Jadi, siperdateken, ia natap langit saja pe idahna i je kemulian Dibata. Kita dakam ngenen langit, mon-mon, hanya motivasinta ngenen soal cuaca, ya. Mekapal nge embun ntah lang. Udan nge tena ntah lang. Bage nin sinin mon-mon ku langit, kita ngenen soal letak matawari, soal i ja ingan embun. Nah, malah sinin mon-mon, adi kita taneh Karo enda, adi enggo kam beltok deleng sinin, ku ja nge arah abu e. Jadi sinin ku datas, sinin ku langit. Megati Banci la seh kita bagi pemasmur, ia seh ku bas idahna langit e, ncidahken kemulian Dibata. Ya, luar biasa. Awang-awang erberita kerna perbahanenna nina. Jadi siidah cakrawala si lit i datas e pe soal perbahanen Dibata si la terantusi. Adi kalak Karo merenda nina, "La terukuri langit meganjang," nina. Memang kin la terukuri, sebab sada perbahanen Dibata i babo langit lit denga langit. Ya. Erlapis-lapis langit e i bas erti, la lit tampukna. Maka adi siperdiateken arah kerina tinepa Dibata si siingetken pemasmur, luar biasa kal perbahanenna Dibatanta e. E maka ayat 3 nina pemasmur, "Tep-tep wari erberita kempak wari si pagina, tep-tep berngi nuri-nuri man berngi si pagina." Jadi, enda gaya bahasa puisi e lit personifikasi, menghidupkan sesuatu supaya dapat memberikan pesan, memberikan kesan si luar biasa man banta. E kap personifikasi, ya, bagi nyiur melambai-lambai nina umpamana. E kap gaya bahasa personifikasi. Jadi tep-tep wari nina erberita kempak warina. Jadi umpamana enda wari PJJ-nta sendah, di wari Selasa kita PJJ, wari Selasa e turikenna kai si terjadi nandangi wari Rabu. Bage kira-kira. Wari Rabu turikenna ka nandangi wari Kamis. Bage kira-kira wari ku wari erberita kempak si pagina. Tep-tep berngi nuri-nuri kempak berngi si pagina ka. Jadi ia nuri-nuri, bercerita ia. Kerna kai? Kerna perbahanen Dibata. Bagi enggo isingetkenna i bas ayat si peduaken ndai. Jenari kekelengen ni Tuhan seterusna nina, la lit si ngerana ntah pemelasken kata, la lit sora si terbegi. Ertina tanpa kata, ya, tanpa bahasa, tapi sepertinya ada cerita. Setiap hari ini ada cerita. Lit situhuna si terjadi, lit situhuna maksud Tuhan, lit situhuna sura-sura Tuhan i bas wari ku wari si bentasi kita. Enda si luar biasa si katakenna. Tapi kabangen muji Tuhan, ya. Kita manusia, iajuk pe guna latihen kor kisat, latihen vokal grup la reh, pemana. Muji Tuhan pe kita kisat. Padahal ibere Tuhan kita banci lit talenta, banci lit sora, banci lit kesempaten, tapi megati kal i bas tengah-tengah geluhta, guna si e pe la kita sempat. E maka kekelengen ni Tuhan tep-tep wari erberita mari dage sipakeken wari-wari enda, ya, wari-wari kegeluhenta. Kai kin dahinta, lit si tambah-tambahi rusur si mehuli tiap wari. Lit ka si kurang-kurangi si la mehuli. Lit ka si kali-kaliken kai si perlu silipatgandaken. Lit ka si bagi-bagiken kai pemere Dibata man banta. Cara nggeluh kalak si mpermuliaken Tuhan enda kam empat sistem berhitung e perlu kang rusur si inget. Adi si perlu itambahken, emkap kai si mehuli. Kai kin si mehuli? Adi sedekah enda kita enggo mejingkat, tambah ka jingkatta. Jingkat, mejingkat ndahiken dahin Tuhan, mejingkat ndahiken dahin, umpamana, ya. Jadi adi lit ka sedekah enda rambitta, enggo ka banci kurang-kurangi, lit ka si kurangi, lit si tambahi, lit ka si kurang-kurangi. Si man kurangen e kerina si la mehuli, ntah merambit, ntah meduit, ntah megurmit, kerinana kurang-kurangi. E maka lit ka si perlu si kali-kaliken, melipatgandaken. Janah ta, umpamana, ku juma, adi nai orang tua e kap melipatgandaken waktu, ya. Adi dalan ku juma e lit perenna, babana senda sekin. Janah erdalan ku juma e, rentesina dukut e, ras-rasna ku juma e. Maka kam dalan ku juma e pe mesai. Bage pe perbapan nai gelgel e ku tapin ia, janahna ku tapin e, ridi ndai atena, lit je idahna kayu-kayu je ngolangi dalan jelma si nterem. Tek-tekna, ridi pe ia ridi, tapi dalan e pe sikap ka banna, seh maka anak kutana pe sikap ke, e kap e, luar biasa. Jadi, pasu-pasu ncidahken kemulian Dibata kita, adi nggit kita makeken wari-wari e. Maka bagi-bagi. Jadi lit ndai tambah-tambah, lit kurang-kurang, lit kali-kali, lit ka bagi-bagi. Bagi-bagi enda pemere Dibata si lit bas kita. Kai kin si ibere Dibata man banta? Ya, adi lit waktu-waktu si bagiken guna ndahi teman, adi lit talenta ngapuli, ngapuli kita, bereken soranta, bereken pemetehta, adi lit waktuta rende, rende kita, bagiken sorata rende, adi lit rejekita, adi lit perlu man sampaten, sibagi-bagi pemere Dibata. E maka erbuah pe sinuan-sinuanta la kita nca manca, la kita nca ngakapisa. Lit ka bagin temanta i je, seh maka pemere Dibata man banta, banci ka jadi pasu-pasu man kalak si deban. Bagem tentuna pe bas tep-tep ulang tahun pe kari bas kerina kategorial si lima si lit bas gerejanta, subuk KKR, subuk kari Saitun, subuk Mamre, bage pe kari subuk kari Permata ras Moria, kerina enda sipake nginget waktu-waktu uga pemeliharan Tuhan nandangi gerejanta. Khususna kari tahun, bas bulan si reh April, 12 April, sirayaken 131 tahun GBKP, sekaligus ulang tahun KKR. Uga kiniulin Tuhan arah kerina perbahanenna nandangi gerejanta, bagi teremna kapndu suku Indonesia enda. Lit sekitar 1.300 suku, ya, Indonesia enda. Lit bahasa sekitar 740 bahasa. Adi Pustaka Si Badia, terjeng 170 denga ku 130 iterjemahken ku bahasa daerah Indonesia enda. Jadi teremen denga lenga lit Alkitabna alu bahasana jine bas suku-suku si Indonesia enda. Adi 740 ndai bahasa, 100 lenga dem 200 pe Pustaka Si Badia si iterjemahken ku bahasa daerah. Ngatakenca kai? Sangap kal kita, kita kalak Karo enda, enggo banci kita nandai Kristus i bas kegeluhenta selaku kita kalak Karo. E maka, ngataken bujur, mari kita erberita, ersaksi. Kerna kiniulin Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta, ula lewat bage-bage saja, wari-wari enda la kita erberita kerna kiniulin ras kemulian Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Em si perlu si jemba, ya, GBKP, mari terus kita erberita arah perbahanenta, pengerananta, teridah kal tuhu-tuhu Dibata e ermulia i bas tengah-tengah kegeluhen, jabuta, gerejanta. Em si perlu ras-ras kita mperjuangkenca, ras-ras kita mindo gegeh man Tuhan, arah pertotonta, arah kinirsadanta ras katana, seh maka alu bage malem ate Dibata nandangi kerina kita, anggota ngawan ni perpulungen GBKP, seh maka alu bage terpuji dingen termulia tetap i bas wari-wari kegeluhenta. Endam kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta i bas wari si sendah, e maka sinin diskusina, maka lit i jenda dua diskusina. Si pemena nina, uga nge sedekah enda caranta erberita kerna keleng ate Dibata? Ya, enda diskusina si pemena. Uga nge sedekah enda caranta nina, tentu e masing-masing, ya. Mungkin la seri kerina. Lit deba kita nuriken keleng ate Dibata man banta arah kita ngkelengi teman. Lang da kam lit denga kang perpulungenta ia ngenca atena dahi. Kalak la nggo pernah dahina. La nggo pernah dahina, la nggo megati ia erdiate nandangi kalak. Tapi adi ateta pe ncidahken keleng ate Tuhan, salah sada banci mungkin sedekah enda pe nggit kita mejingkat ndahi teman. E pe enggo ncidahken sada bagin perbahanen Dibata man banta, ya. Arah nggit kita makeken talenta, talenta si ibereken Tuhan man banta. E pe enggo ncidahken keleng ate Tuhan, adi kin lit Moria beluh erdakan, tah Mamre beluh erdakan. Aku kuinget lit perpulungenta sada Mamre, sekalak Mamre i bas sada runggun. Memang kin ia beluh erdakan, janah tiap erdakan meriah kal ukurna adi ipercayaken man bana. Sikap banna, ya. Jadi arah e pe kepeken enggo jadi sada cara erberita kerna keleng ate Tuhan. Tentu lit deba kita ertalenta nuri-nuri, pakelah kata-katanta guna mpermuliaken teman, ya, labo mpermuliaken teman, guna mpermuliaken Dibata. Arah erdiate man teman ala beluh kita ncibalken ranan. Kerinana e pe banci jadi caranta ersaksi nandangi doni enda kerna keleng ate Tuhan. E maka si peduaken nina, Sigejap nge arah kategorial, ndai lit kategorialta lima, ya. Subuk KKR, Subuk Saitun, Mamre, bage pe Moria ras Permata. Sigejap nge arah lima kategorial enda kita iperlengkapi jadi kalak si erberita, tentu gua pengalamenta arah bahan-bahan PA si lit, anak-anakta umpamana. Maka anak-anak nari pe arusna ibabai ia enggo banci naksiken kerna Tuhan. Naksiken kerna Tuhan, kiniulin Tuhan. Sanga lit kemalemen atena, la ia lupa ngataken bujur man Tuhan. Anak-anak denga pe ia. Ya, anak-anak denga pe ia, saksikenna Tuhan. Arah sekolahna, la ia nggit ncontek, ya, tutus atena, cidahkenna prestasina. Kuakap perlu, ya, arah kerina kategorial si lit. Bage pe umpamana, uga ari Permata, uga ia ibabai, ya. Babai gelah arah e pe banci ersaksi. Bayangken gundari tema tahunta pe generasi muda menjadi berkat. Uga banci Permatanta enda pe status-statusna, posting-postingenna, memang kin tuhu-tuhu ia naksiken Tuhan i je. Kemulian Tuhan si teridah. Adi la ermulia Tuhan, lo perlu si posting kai pe. Adi dirinta lanai bo perlu ipermuliaken, sebab kita enggo ipermuliaken Tuhan Yesus. E maka adi kita enggo ipermuliaken Tuhan, lanai bo perlu diri-dirinta si permuliaken, tapi ibabai ersaksi guna kemulian Tuhan. Arah kategorial. Bage pe Moria tentuna. Uga arah kerina dampar kegeluhen Moria. Subuk bas jabu, bas dahin, bas kerja, bas kerina dampar. Banci ia tuhu-tuhu iperlengkapi. Jadi kerina kategorial, Saitun, Mamre, iperlengkapi kerina guna kemulian man Tuhan. Jadi, kuakap banci ka kerina kita merefleksiken seh i ja kita iperlengkapi. Adi lit kurangna, tentuna banci denga kari enda jadi masuken guna wari-wari si reh, gelah gerejanta arah kerina kategorial pe banci iperlengkapi guna ersaksi kerna kemulian Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. E me kap kami diskusina si banci kari si sempurnaken arah tengah-tengah jabuta, bage pe tah bas sektorta kerinana sekalak-sekalak. E maka seh paksana kita genduari ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Tupung kita ngendesken persembahen enda, mari radu ras kita ngendeken ende-endenta Kitab Ende-enden 460. Malem kal ateku tuhu jumpa ras Tuhanku. Enggo plim baruina pusuhku, lanai aku labu. Kukataken bujur bandu, si nggini geluhku. Terpuji Kam bas geluhku, nginget perkuahNdu. Kubegi kataNdu, Tuhan, nerangi perdalan. KesahNdu e si mpepanken bas pusuhku ringan. Ateku min kupakeken i bas kegeluhen, je aku dat keriahen, ndauh kebiaren. E maka seh paksana kita ku bas pertoton syafaat. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, malem ate kami, Tuhan, ibereNdu gegeh man kami, banci PJJ kami, anem gia arah media, internet, arah media i bas jaringan enda, Tuhan. La ngkurangi semangat kami, Bapa, tapi tetap kami ngataken bujur i bas kiniulinndu, banci kami nginget uga tugas kami salah sada ipersingetiNdu, gelah tep-tep wari kami erberita kerna kiniulin Tuhan. Kepeken kerina doni enda isina, atendu e nuri-nuri kerinana kerna kemulian Tuhan. Enggo idah kami kemulianNdu arah tinepaNdu, ajari kami nuri-nuri arah babah kami, arah cara geluh kami, kerna kebaikan Tuhan, kiniulin Tuhan man kami ras kerina tinepaNdu. Sampati kami jadi saksi, kerina kategorial i bas ulang tahunna pe pagi, jadi saksi tetap naksiken Kam, subuk KAKR, subuk Saitun, Mamre, Moria ras Permata. Bapa, bage pe ertoto kami, emkap i bas kesempaten enda kerna kerina persadan kategorial enda, gelah ia jadi alat kesaksian bas tengah-tengah kegeluhenna sekalak-sekalak. Pasu-pasuNdu pengurusna, kerina i bas wilayah runggun, klasis ras sinode, ersada arih pengurus ngepkep kerina anggota kategorial si lima i bas tengah-tengah gerejaNdu. Sehat-sehat kerina anak-anakNdu, sehat-sehat ia kerina i bas tengah-tengah kegeluhenna. Jadiken momen-momen ulang tahun enda mpeteguhi ras petasaki visi ras misi kerina kerna gerejaNdu, bage pe kerna kategorial enda gelah la ia nggeluh guna dirina saja, tapi nggeluh bagi matawari ndai, naksiken kerna kemulianNdu arah terangna nerangi kerina isi doni enda. Bagem, Tuhan, ajari kerina kategorial kami, seh maka naksiken Kam arah kerina dampar pelayanen ras kegeluhenna. Bage pe totoken kami kerna pemimpin gereja ras negara kami. I bas masa-masa pandemi, latih kal akap pemimpin kami ndarami solusi. Sampati ajari ia kerina, gelah ngasup Tuhan, mbabai pulahna kami bas perbeben enda nari, janah terpuji dingen termulia Kam arah bangsa ras negara kami. Endesken kami kerina kegeluhen ras isi jabu kami, anak-anak kami, senina turang, orang tua kami. Mejuah-juah kami kerina raduken persembahen kami. Iendesken kami ku lebe-lebeNdu i bas gelar Kristus Yesus, si enggo ngajari kami ertoto ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bagem sendah kekelengen ni Tuhan, PJJ-nta enggo erkedungen, seh jumpa ka kita mulihi, Tuhan Yesus masu-masu kam kerina. Bujur.